Vosik niphai 14 arni lakha 9 Amreng MAC constituency arlo Dikreng Rangke Rongpi Memorial ME School ahem along WKDMESTA committee along kedo atum an aphan seme kedeng amei ingnipon. Bangso amei along Sado Asom Karmachari Parishad ameiphu lapen All Assam ME School Teachers Association ameiphu Dipen Sharma pensi seme dengponlo. Bangso along WKDMESTA akimi ameiphu Borsing Engleng, kongchunbang Sundar Giri lapen bang 25 atum seme dengponlo. Sado Assam Karmachari Parishad ameiphu Dipen Sharma, All Assam ME School Teachers Association akongchunbang Atul Chandra Das lapen meiphu Karbi Language Teachers Association pen Dhonsing Bey lapen ke-ongdung atum chetongdunsi ardi chipidun. West Karbi Anglong District ME Teacher Association laso akimi a-committee seme kedeng, lasi pini laso seme kedeng pen abangke nelitum West Karbi Anglong District ME Teachers Association ta isi registered association lo under All Assam ME Teacher Association. Lasi nelitum ME Teacher Association along kedo-an West Karbi Anglong kadokave kedo-an a-teachers, Karbi language teacher pen chenglok lapen four grade la kadokave chenglok sitame teachers la school along pima kesung kasiksak lapen ilitum aphan authorities atum jahak abangke pensioner atum aphan non mate salary aphan non kaprek kaprek ladak teachers atum aphan kapasiksak do department atum. Lasi lahai itum kachedanji aphan pulote itum unity do nangji. Laso unity do nang pulote itum association nangkok. Lasi association ingtangte pulote lahai kisuman homoisa ke directly ke government aphan pale no, through association pensi pale nangji. Laso apotsi itum West Karbi Anglong ME Teacher Association ta chingrum nangji pulo, lasi chingrum pen itum 25 May 2025 Bakri Phahangja along conference dolo. সদৌ অসম মধ্য ইংৰাজী শিক্ষক সংস্থাৰ এটা গুৰুত্বপূৰ্ণ জিলা সংগঠন, পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলা মধ্য ইংৰাজী শিক্ষক সংস্থা। যোৱা মাহত তেখেতসকলে দ্বিবাৰ্ষিক অধিৱেশন সম্পন্ন কৰিছে, এখন নতুন সমিতি গঠন কৰিছিল। আমি বিশেষ কিবা অসুবিধাত আমি কেন্দ্ৰীয় সমিতি তাত আহিব পৰা নাছিলোঁ। তো আজি তেখেতসকলে আমাক আমন্ত্ৰণ কৰিছিল আৰু সেই মৰ্মে আজি এটা পবিত্ৰ অনুষ্ঠান, তেখেতসকলৰ শপত গ্ৰহণ ইতিমধ্যেই সম্পন্ন হৈ গ'ল। আৰু খুব সুন্দৰ শৃংখলাবদ্ধভাৱে জিলাখনৰ সম্ভৱপৰ শিক্ষকখিনি আহি ইয়াত সংযোগ হৈছে আৰু ইয়াত বিভিন্ন বিষয় আলোচনা হ'ল, শিক্ষকৰ বিভিন্ন বিষয় জড়িত বা অন্য কৰ্মচাৰী জড়িত বিষয় ইয়াত আলোচনা বিলোচনা হৈছে। আমি খুব সুখ পাইছোঁ ইয়াত আহি। আৰু এনে সাধাৰণতে আমি কাৰ্বি আংলং এই পাহাৰীয়া জিলাখনত আমি আহি খুব আনন্দ পাওঁ আগৰ পৰাই। Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.